Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. That is the only way that we can enable ourselves kuti tikhale nchakudya, komanso we can be a bread basket for the region, Southern African region SADC, komanso madera ena opita kunja, zimenezo zizitipatsa ndalama zochuluka kwambiri. Chabwino nkhani yokhudzana ndithu ndi agriculture imeneyo, koma zonsezi kuti zitheke pamayenera kuti chuma chikhale chikuyenda bwino mdziko. Ndeni mafuna kuti tichiteka break pang'ono Kabambe, tikamabwera mbali inayi tibwere ku nkhani ya chuma kuti kodi zonsezi kuti zitheke, ulimi wonsewo tikamba nkhani ya technology kuti itheke, ifunika kuti nkhani za chuma zikhale zikuyenda bwino. Timve kuti kodi mbali ya chuma bwina mukukonza zotani kuti mene muchiyendetsere chuma. Omvera akuimba phone, ayamba kale kuimba phone, tiapatsa mpata ndithu pang'ono kuti ayi mwina nkutheka ali mafunso awo pakubwera mafoni ambiri, komanso wena kuti tsatira kudzera pa Facebook page we are live pa Capital FM Malawi page yathu imeneyo, mukhoza ndithu kupanga like kutsatira auzena mzanu kuti Capital FM Sunday round table tikucheza ndi Dr. Kabambe. Ndeti ngochita ka break pang'ono, ndaona mwere madzi Ndathawaza kwambiri gift. Seven minutes to 1 pano pa Capital FM tikucheza ndi Dr. Kabambe, program yake imene Sunday round table ina dzina ndi gift banda. Ndenguteka kuti mwangotsekula kumene wireless yanu, chisankho chimene mwapanga ndi chisankho chabwino kwambiri fa Dr. Kabambe akutifotokozera ndithu zimene adzachite. Mwina tisadabwere ku nkhani za chuma zimene zomwe tike kumapeto kwambiri fa nkhani yonse mukamba ya agriculture, tikambanso nkhani zokhudzana mwina ndi ma finances, zimenezo zonsezo zikutsamira ndithu ku mbali ya economics. Timafuna tiwere ku nkhani mwina yokhudzana ndi migodi. Taona ndithu ku Malawi kuno zaka zambuyo muzimachitikapo kuti kudabwa chindege chabwera kudzanyamula miyala ya mtengo wapatali kumapita nazo. Kudabwa migodi ina kutsegulidwa mdziko muno, koma si kuoneka bwinobwino kuti kodi imeneyi yatsegulidwa mu zolinga zanji. Inuyo nkhani yokhudzana ndi migodi Dr. Kabambe mudzaonetsetsa motani, mudzayikapo njira zotani kuti migodi yathu kwathu mdziko muno idzipindulira ifeyo eni ake ya Malawi. Gift ndiri ku secondary school ndimeti naphunzira geography, ndimeti madziwa kuti dziko lino Mulungu adatipatsa migodi yambirimbiri. Tikaphunzira ndamene za bauxite kumwanje ndi madera ena kuti kuli gold nzina zotero. Komano pakatipa pachitika ma geological surveys ambiri amene aonetsa kuti ku Palombe tili ndi chamati rare earth metals, ku Balaka tili ndi rare earth metals, paphira mwanje pansi paja pambali pa bauxite ndiso ndi rare earth metals pamene pajapo. Komanso ku Machinga ndi ku Mangochi tili ndi amati heavy sands minerals kwenekochi. Komanso mukapita ku Bwanje Valley tili ndi clinker, mukapita ku Lilongwe tili ndi ruby mine, titanium ndi zina zotero. Komanso tili ndi graphite mine ku Malingunde. Komanso mukapita ku Kasungu tili ndi uranium kumene kuja. Komanso mukakwera ku Mtunda uko kukayerekera tiliso ndi mgodi wathu kukayerekera kuja kukaziwiziwi. Ndi mukaliona dziko actually na some surveys are showing kuti kungochokera pa Kasungu mpaka nokatira kuchitipa pansi paliponse maponda eno pansi mungakukumba mupeza kuti pali migodi pali miyala yosiyana mtengo wapatali. Komanso pa nyanja ya Malawi mukutati mabowa pansi paja akuti pali mafuta ambiri kwambiri, komanso pali gas kwambiri. Ndi gift dziko lino
Mungu analidalitsa nafuna ndi motere maiko ngati South Africa maiko ngati Botswana Namibia lero olemera chifukwa cha miyala imene ife tili nayo iwo aja anaipanga exploit miyala yawo ife sinaipanga exploit miyala yathu pamene tasiyanira na kulemera kwathu maiko ngati aku Dubai Middle East Dubai Saudi Arabia ndolemera kwambiri chifukwa ali mafuta oti nawo ife kuno iwo aja anapanga exploit ife sinapanga exploit ndiye under the economic revolution agenda tikuine nayo kuti nsanamira yachiwiri yaikulu kwambiri ndionena kuti ifeyo IUTM tikangowa mboma tizidzaika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi chifukwa migodi yambiri mukaipanga calculate kandi mgodi wa kusongo hiruja ndalama zimene zikufunika is less than 100 billion kwacha kuti mugule equipment yonse ndikupanga develop mine manage ndalama zimene zikufunika pa generate earth metal yapa mwanje paja ndalama zake less than 50 billion ndalama zaku kangankude less than 100 billion ndalama zaku Banjevale clinker uja less than 15 billion kwacha ndalama zaku kumalingunde graphite mine less than 70 billion kwacha ndiye mukatengera migodi yonseyi ndikuona kuti ndalama zimene zingafunikire kuti tipange develop ndalama ndi ndalama zochepa kwambiri ifeyo in our calculation tikati tamaika 500 billion kwacha ndalama zaboma komanso ndalama zoti ena raise through the capital market like the stock exchange and so forth tikaikamo ndalama zimene zijazo ndikutsegula migodi yonse ndikutsegula migodi yonse tifanana ndi South Africa tifanana ndi maiko aku Saudi Arabia chifukwa tikazipanga katundu ochuluka ochokera kumiyala ngati imeneyi rare earth surprisingly gift rare earth ndi mwawa metina waukulu kwambiri mdziko muno madera ambiri a dziko muno umamva 2 days ago boma la America lagwirizana ndi boma la China lakuti angapange bwanji misika yawo adzigulitsana rare earth pamene ifeyo kunoko rare earth yathu ndi yambiri kwambiri graphite mine iri kumalingunde I'm told it's the best graphite mine in the world komanso clinker iri kubanjevale I'm told it's the best clinker in the world zimene zikuonetseratu kunena kuti ifeyo Mungu anatidalitsa ndi zonsezi ndiye mfundo unanena cha gift kuyambirira the problem vitu madikira anthu abwere kuchokera kunja azatitsegulire migodija mama kuti ifeyo amalawi ainu ake titsegule migodija chifukwa tikatitsegula migodija ifeyo ndi ndalama zonse zizibwera kuno ku Malawi tidzilembana ntchito makuti anyamata tazipita ku Tanzania azipita ku Zambia ku South Africa ku migodi khala dziko lomwe lino anyamata athu ambiri wa 1 million jobs ku Nigeria ikhala yosavuta ifika migodi yonseyi taitsegula chifukwa IUTM ndikuti within 5 years tizatsegula migodi no less than 10 mu dziko lino ndicho linga choti tizatipanga katundu ochuluka izatibweretsera forex yambiri komanso achinyamata athu adzapeza ntchito umoyo wa Malawi udzambe kutukuka monga mmene maika ku Dubai na ku Middle East atulukira komanso ngati mmene Botswana South Africa zinatukukira na fenso titukukire kuchokera ku miyala imene ndingofotokoza kumaliza pa nkhani imeneyi kutuka yang'ana madziko maiko osadziko lapansi upeza kuti ena anayamba kutukuka ndi nkhani ya migodi ngati mmene tafotokozeramu ena anayamba kutukuka ndi nkhani ya ulimi ndi zina zotero koma ena atukuka muna chifukwa cha technology imene yonso ndi nkhani imene ndifotokoza kutsogoloku koma zonsezi zimathandizira kuti dziko litukuke ndi kupita patsogolo nde ife kwa zaka 61 sitinatukule migodi yathu ifeyo under the economic revolution agenda tikuti tikangowa mbomba 16 September pano tiyambe kutukula migodi yathu poyikamo ndalama mmenemo osamangonena kuti ATM framework ya but funa kuti mmenemo mu nkhani ya migodi tikemo ndalama zodzeka zodzogwirika ndicho cholinga chona kuti ifeyo tikatukule migodi yathu ndi dziko lathu chibuno chibwere bwina ku nkhani sipone kudzana ndi tourism kwathu kunoti ndi malo ambiri ochititsa chidwi amene bwina ena angokhala sitimatha kuchita appreciate kwambiri malo amene ndi ochititsa chidwi kwathu kuno kuti azitibweretsera ndalama bwina zikuvuta pati inuyo akabambe ku UTM mutati mwalowa mboma lero nkhani zimene zokhudzana ndi tourism mudzaunika motani kuti zitibweretsera ndalama mdziko mathumo geography moja nefotokoza gift ena matiya masukulu zina zaphusa sizabwino koma lero ena ife timatha kuona kuti geography ja idatuza bwino kuti ni Mwanje mountain which is the third largest mountain in Africa tili ndi Lake Malawi which is the third largest lake reservoir freshwater reserve mu Africa muno komanso tili ndi makongo ngati Kick Range tili ndi makongo ngati Nyika Plateau tili ndi makongo ngati mene pali Koma Island paja tili Lake Shore
yonseija tili Coastline yonseija tini malo kongo ambiri kwambiri koma ukudziwa gift mai muno alenda mana abwera kuzaona zokopa alendozi ndi less than 1 million and 1 million pachaka less than 1 million pamene maiko ena amatoka ndi 46 million people aina amatafika 100 million people pachaka amene akubwera maiko wawo kudzaona zokopa alendo ifeo zokopa alendo zathuzi zikukanika kupanga attract anthu ambiri obwera dziko lino pazifuka zosiyana maendedwe athu apa ndege sali bwino zikufunika kuti tipange invest ndichifukwa ifuna kuti tizapange invest 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo tikale ndi mwayi oti titima airport abwino malo onse ngati kunzuzu kuja kukhale airport kumangochi kukhale airport kunsanje kukhale airport kandi kusalima airstrip chatikonze malo onse ofikira alendo amene angafuna kungopanga fly in and fly out malo onse otakonze komanso misewu yathu yemapoti hoyi anthu amayidandaula tikufunika kuti misewu yathu tikonze yopita kumalo onse azokopa alendo kandi ku national park kandi ku game reserve kandi kumalo mtundu wanji kumene anthu ofuna apite kuja kukhale misewu yozeka yabwino yopanda mapoti ikufunika ndalama misewu imeneyo kuti tikonze ndichifukwa tikelo 500 billion misewu yonse ija kuti anthu adzatha kuyenda mosavutikira komanso akapita kumalo kuja kukhale mahotelo abwino ngati panyika pacha pakhale 5-star hotel yabwino anthu apange land kwina ka helipad panyika pacha ma transport abwino pali malo gona abwino komanso pa likoma ija imene can be a paradise of Malawi ndi ndalama imene 500 billion kwacha pachaka we can change and convert the entire coastline ya likoma ija ndukani ma 5-star hotel abwino ndukani airport yabwino mene kuja anthu adzipanga land pa likoma pacha ma hotel abwino misewu yabwino zonse zabwino mene kuja ma cruise line abwino okonsider bwino by partnering with the private sector ndi ndalama izi tikudzaika 500 billion chaka ndi chaka we can make likoma into a paradise of Malawi tikoza kukonza zijamana kuti makaa cables pa Mwanje Mountain makaa cables ndi galimoto yosati yodula kwambiri imene enda maganizira ya mukumanga kukhala ndi chingwe chabwino galimoto jeziyenda pa chingwe kena kaika ngati kauje kaziyenda pa chingwe paja sikamafika ndalama zambiri ya anthu tikoza kupanga zimene azikafika pa sapiti bwemba paja bwino mosavuta komanso kick range ija ndi aitali kwambiri kumene tikoza kukonzako kukhale mahotelo abwino maendedwe abwino zonsezi tatazikonza komanso kuphatikizapo nkhani ya madzi abwino madwera onsewa alendo akabwera dzimwe madzi abwino komanso nkhani ya magetsi ozimazima madwera onsewa kuli magetsi oti ali all the time available kumene kujako zikhoza kutithandiza dziko lathuli kumakopa alendo bwinobwino alendo kumayenda bwinobwino kumadzafika bwino zimenezo zizatibweretsera ndalama zambiri maiko ngati Rwanda anthu amapita kukangona massacres anthu amene afa mnthawi ya genocide maiko ena kulibe zochititsa kaso ngati mene zili kuno ku Malawi koma ife ndi zambiri zoti zikuzopanga attract anthu chimativuta sitinazikonze bwino zonsezo malinga ndi nkhani ya mayendedwe malinga ndi nkhani mmene zinthu zilili m'madera amenewo malo ogona ndi zina zotero tikazikonza zonsezi in 5 years we can make Malawi a paradise for the rich, the famous, and everyone else. This cause mapanga attract anthu ambiri mmene akupangira anthu ena 46 million madera ena ifenso 46 million pachaka ngani matourists first because Obanga raise our numbers from the current 1 million mwina to 60 million to 100 million tikapanga zimene zichapachaka kuti antobwera ndosewa tizipanga ndalama zambiri dziko lino that investment will have a better return on its investment ndiye zimene zathandiza kuti zako kweza dziko lathu lipite patsogolo titsakhala ndalama zambiri anyamata zimene ntchito ambiri chotero it's part of the economic revolution agenda and it's the third item on the economic agenda. Achabwino
tambalika kuno kwa gupa waya ndi mlelo mene kuti minthawi ikiso wanzanga amuna apereka mafunso komanso ndemanga kuti atiyankhe pamkhoya apa. Chabwino tathokoza kwambiri ngakhale mwina funso lomwe atamanga nalo chifukwa zimenezi zili kutsogoloko ndi afotokoza ndithu koma timafuna ayambe nkutanthauzira kaye kuti kodi tikati the third revolution kuna kuti muzaka zoyambirira za ulamuliro wathu from 1964 to 1994 tinkadzipangira toka nani badashuka kampanga industrialize magali moto tinayamba kuumba mapanga toka masopo tinali ndi Liver Brothers Unilever imene nkapanga mafuta osiyana sambira odzola ma cosmetics osiyana meta mabisa chito komanso tinali ndi makampani amene apanga mafuta dziko lomwe lino mafuta ophikira ndi zina zotero zovala timapanga zovala konkuno ndi zinthu zambiri tidayamba bwino kupanga industrialize Malawi chifukwa chakuti ndalama tinali yamphamvu kwambiri chuma chinali chokhazikika ndi chifukwa chake chuma cha dziko chinayamba kukwera zinthu kumamba kuyenda bwino koma kuchokera 1994 pamene ndalama athu ya Kwacha inayamba kusuluka inazasuluka pang'ono kuyamba kusuluka lero mpaka nafika 1700 pa official market 5000 Kwacha per dollar pa parallel market ndalama yathu yasuluka kwambiri ndiye chuma chanu chikamaweseka ndalama ikamasuluka ngati chonchija mumakhani mavuto a inflation nchifukwa ike inflation yakhale kukwera ife tidanyamata mu 1994 one tambala timagula maswiti 5 mu 1994 timatha kuti tutambala ukaitaya tutamba mwaika sakasaka kuipeze anthu amayandika 10 Kwacha akanda 10 Kwacha amadya mwezi wonse mpaka upanga zonse pa kukhala bwino chifukwa ndalama yathu inali yamphamvu komanso chuma chathu chinali chabwino chimakula ndi kumayenda bwino koma kungochokera nthawi imeneyi lero olandire 100,000 Kwacha imakhala kuti ilibe ntchito chifukwa zimene magulira sizimakwana ngakhale m'manja mu basket ya chifukwa kuti ndalama tinaweseka kwambiri ndiye chofunikira kwambiri dziko lino kuti dziko liyambe kuyenda kupita bwino patsogolo kulikonse ku dziko lapansi number one thing ndi macro economic stability muchikhazikitse chuma cha dziko lanu chikhale bwino mukachikhazikitsa ndiye kuti chuma chanu chija chikuthandizani muyambe kukula pa chuma zino kumayenda bwino ndiye choyambirira pa 16 September pano tikawamo ife kawi kanani Butter Shoe Company magali moto tinayamba kuumba nali ndi Pew Company nali ndi Liver Brothers Unilever imene nkapanga mafuta osiyana inazasuluka pang'ono kuyamba kusuluka lero mpaka nafika 1700 pa official market 5000 Kwacha per dollar pa parallel market ndalama yathu yasuluka kwambiri ndiye chuma chanu chikamaweseka ndalama ikamasuluka ngati chonchija mumakhani mavuto a inflation nchifukwa ike inflation yakhale kukwera ife tidanyamata mu 1994 one tambala timagula maswiti 5 mu 1994 timatha kuti tutambala ukaitaya tutamba mwaika sakasaka kuipeze anthu amayandika 10 Kwacha akanda 10 Kwacha amadya mwezi wonse mpaka upanga zonse pa khomoyo kukhala bwino chifukwa ndalama yathu inali yamphamvu komanso chuma chathu chinali chabwino chimakula ndi kumayenda bwino koma kungochokera nthawi imeneyi lero olandire 100,000 Kwacha ima
kuti chuma chathu chichikonze chibwerere mchimake chikakhala mchimake chithandizira kuti ma inflation nja kukwera mitengo ya zinthu kutsike chithandizira kuti ndalama ya kwacha ikhazikike komanso chithandizira kuti anthu amene angafune forex kuti chuma chathu chichikonze chibwerere mchimake ngati anali moma account mambo ali ndama zingati lero 5 years down the line ali nyumba zingati ali magalimoto ngati kodi moyo wako kukhala moyo wa mtundu wanji mukapeza kuti aliyense is filthy rich musaka 5 that tells you kuti there's been serious corruption pakati pathu ife tikalamboma pa 16 pano the first thing to do a lifestyle audit, hire a competent SCB decision and do a lifestyle audit of everybody in the public sector. Tidzaona tidzatabanji. Do forensic audit of all public institutions. Tidzaona tidzatabanji. Masiku 79 akwerawo ndizimene tipange zimenezo tikuona kuti zitabanji zimene zonso tikazipanga zitabanji koma vuto ndizimene zitatuzi kuna kuti tili andi anthu amene angwaike mauditi foja maubale komanso ti umbavu wachuluka komanso mukayang'ana kwambiri incompetence yachuluka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.